Den du e, den du e, den du e, den du e, mata do yoka o, mata do yoka, un no mu baro, na dede un kari. O mata do yoka e. O mata do yoka o. Te mata do yoka e. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Mata do yoka o. Mata do yoka, un no mu baro, na dede un kari. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Mata do yoka o. Mata do yoka, un no mu baro, na dede un kari. O mata do yoka e. Te mata do yoka o. Den du e, den du e. Den du e, den du e. Mata do yoka o. Mata do yoka, un no mu baro, na dede un kari. O mata do yoka e. Te mata do yoka o. O mata do yoka e. A no mi gi yu, a no mi gi yu. A den kon mi. Pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no bari no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no bare, mi na kabra yaw. Ma pidyu no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no bare, mi na kabra yaw. Ma pidyu no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Ma pidyu no bare, mi na kabra yaw. Ma pidyu no bare, a na kabra yaw. Ma pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. Pidyu no baru no sari, mi na kabra yaw. A no mi gi yu, a no mi gi yu. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag mensen. Ik ben weer, ik ben een beetje laat wegens, fa den e taki a sani. Computerprobleem mensen, computerprobleem baka, ala sortu sani e psa sonten, sonten mensen, maar A de baka, mi de baka, mi no hoop neks no san, mensen, mijn internet was weer even weg. San ben sa verleden, kon bigi dek. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Pardon, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de na lontu, mi e bari odi gi un alamala san de na lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e taki den konfo fu unu grantangi anga unsrefi taki un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi Obia. Vandaag is 7 juni 2026, mensen, a dei e go, a neti e go. Mensen, ala sani san yu wani du, yu musu du anga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, mi e bari odi dape gi ala sma dape na Sranan kondre, dape na kilometer 38. Matsi Perotti, anga Rolino Vient, anga ala sma na Sranan kondre, mi e bari wan bigi odi tide. Tapu a dei disi ini a program A Konfo na wi sani. Pe un mag de tide tapu a grontapu ini a dei, a neti, a bakana, a musudei mamanten. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Mi e bari ala sma dape na Saramaka, Coronie, Nickerie, Drietabbetje, Langatabetje, Guyapa kondre. Ala den presi na Sranan kondre, mi e bari un wan bigi odi, odi. En ik groet iedereen daar zo in Frankrijk. En in Frans-Guyana en in Holland, un alamala mi e bari odi, odi. Anga lespeki fasi, mi no e go tapu detail tide, want un lati kba. Odi, odi, mensen, respeki, mensen. Verleden week, a brada disi ben tapu wan bigi yari, brada Robbie Morgenster, odi. Mi e fersteri anga odi, odi, anga a bigi dei, verleden week mi no ben man de langa ini a program. Wegens technical probleem. Even sena mi ben abi wan pikin technical probleem baka. Dan mi ben bruya even taki, o, san e psa, san e psa, san e psa. Yu sabi toch, mensen. Maar helaas is het hersteld, denk ik. Mi no sabi pe a e kmopo. Maar a man e go na fasi, mensen. Leki fa mi taki, un fersteri a brada disi Robbie. Via verleden week, anga ala lespeki nanga sakafasi. En ala sma san ben abi fiyari oso ini a afgelopen dagen, afgelopen neti, mi e fersteri un alamala. En den wan san abi sikiwan na oso, un kon, of na at'oso, un kon esi esi baka na un lobiwan nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal met uw verlies. En a libi e go leki fa a e go, en leki fa Nana Tata poti ala sani tapu a grontapu, na ala sani. Dus mensen, mensen, fu tide wi o taki abra tori san mi ben taki verleden week, san mi koti en syatu in 17 minuten, a man ben, mi ben de uit de lucht. Maar vandaag gaan we praten over den presi pe den bigisma, den konfo fu unu, nanga den yorka san e waka unu, e tyari un go so presi. Ma bifo mi go, mi skin weri tyin so mi mag taki en. Maar ik ben in een heel goede mood. Mi e firi bun, lobi fasi, omdat san ede, brada sisa, mi e bribi ini misrefi. Mi lobi misrefi. En mi e bribi tapu a Nana Tata. En mi e bribi tapu den konfo san e tyari mi dei anga neti. En dido dido, a fasi fa mi bribi de, a fasi fa mi e denki, a fasi fa mi e si ala sani, mensen, eerlijk gezegd, mi e firi bun, lobi fasi. Ma mi no taigi un taki mi e firi 100%, no. Efu mi taigi un dati, dan na lei mi e lei toch, helemaal niet toch. Mi e firi 80, 85, omdat san ede, efu mi taki fa a mus go 100%, dan mi no mus wroko moro, dan mi sidon langa mi futu, dan mi sidon du san mi abi fu du, dan mi e kon luku ala dei, du san mi wani du, abi moni, abi wagi, abi oso, abi ala sani. Yu ferstan? Ma di a no skrifi ini mi buku, èn a no de tapu mi pasi, dan mi e taki a de 85, 90, kon taki 95. Ma a e go, a e go. Èn daarom mi breiti. Èn daarom mi e bribi, èn mi lobi misrefi, èn mi e bribi tapu Nana Tata. Èn mi e bribi gi den wan san ben de bifo, bifo tu. Bikasi efu mi no ben bribi tapu den wan, èn teri den wan san ben de bifo, bifo, dan tide na dei, dan kande mi no e taki mi libi bo de wan tra fasi, of mi libi bo de tra fasi kande. Wel, ya, 100% mi libi bo de fasi. Omdat san ede, mi teki a skoro, a leri, a yere san mi yere fu san den wan san ben de bifo, bifo fu mama sei, papa sei, san den e du, èn fa den e prakseri. Yu ferstan? Èn dan mi luku den wan fu mi p'pa, den brada fu en, a sisa fu den. Dan so wan fasi dan mi poti misrefi tapu so. Èn dido dati, Mi lobi misrefi, mi e bribi misrefi. Èn dati mi e aksi un brada srefi. Brada nanga sisa, un lobi unsrefi, un bribi ini unsrefi. Èn brasa unsrefi. Èn no meki no wan sani, libisma, konfo, kon mindri yu nanga yusrefi. Yu ala ten yu mus poti yusrefi tapu nummer 1. A no trobi fa, a no trobi fa a de. A no trobi sortu libisma. Want te mi e taki libisma, want furu furu e denki, ya, ma famiri, ya, ma mama, papa, ya, granmama, ya, si. No, no, no. Libisma na libisma. Èn wi ala libisma abi un eigi prakseri, un eigi pasi san un e waka, un eigi buku san un abi. Èn daarom toch, brada sisa, yu altijd mus sabi suma na yu. Yu altijd mus sabi, ei, san mi wani. Fa mi, pe mi wani de baka wan yari, of baka wan dei, of baka wan wiki, of baka wantu dei. Èn dati na a waka san wi alamala mus waka. Un no mus sidon èn luku fa trawan e libi den libi. Dan wi e taki nomo, wi e taki nomo, wi e taki nomo. No, no. San yu wani? Mi lobi misrefi, mi brasa misrefi, èn mi bribi ini misrefi, èn bribi tapu Nana Tata. Want un bribi tapu wan sani de, wi e kari en Nana Tata, trawan e kari en Mohammed, trawan e kari en Allah, Buddha, trawan e kari en disi, Jaya Selassie, ala sortu nen san den wani bribi. Èn daarom tide van de dag yu abi someni kerki anga bribi, kon poti, yu abi bribi san sma e bribi ini. Ma mi, persoonlijk, mi e bribi ini misrefi. Mi no e bribi tapu no wan sani san libisma meki. Mi e bribi tapu Nana Tata san a meki mi anga grontapu. Èn daarom, brada sisa, a moro bigi sani na brasa yusrefi, lobi yusrefi. Èn taigi ala dei mi lobi misrefi. Èn gafa gi den, gafa gi yusrefi, èn gafa gi den konfo fu yu. Waka na leti pasi, no doti yu anu. No go teki sani gi trawan fu fromu trawan. No go afrontu a Nana Tata, bika iniwan fu san afrontu Nana Tata, afrontu mi. Bika Nana Tata, mi mama, mi papa, na mi ala sani. Mi konfo, mi yokas, na mi mama, mi papa, mi ala sani. A dido dido, a bribi san mi abi, na a fasi fa mi tyari misrefi. Sensi mi kon sabi taki obia e waka nanga mi, obia teki a buba disi tu, èn obia kon ini mi oso. A sensi a pisi dati, mi meki taki mi ben abi wan sani nomo, mi anu, mi ati, mi no go doti den. Èn mi no go poti mi anu ini faya gi no wan libisma, no wan yoka, yoka na libisma. No, no. Omdati wi alamala abi un eigi denki èn eigi pasi, a dido dido. Wi alamala mus denki na un fasi. San un wani? Pe mi mus de? Suma tapu san mi bribi? Brada sisa, na tapu a Nana Tata èn tapu yusrefi. Yu e nyan, yu e dringi gi yu. Yu e wasi gi yu. Yu e go wroko gi yu. Yu e bori gi yu. Yu e sribi gi yu. Ala sani san yu e du, yu mus du gi yusrefi. Yu kan du gi trawan, ma yu mus du fosi. Omdati san ede, efu yu no man du gi yusrefi, èn efu yu no e du gi yusrefi, suma o du gi yu? Suma? Dan kande sonten, sonten son libisma yoka o du pikinso, ma den o du gi densrefi moro, omdati san ede, den e si densrefi nummer 1, èn den e poti densrefi nummer 1. Èn dido dido, no fergiti, poti yusrefi altijd nummer 1. A dati a waka. Èn daarom toch, brada sisa, yu sabi a sani konfo, yoka. Sonten, sonten, libisma e si en leki wan ogri, wan takru, wan ala sani san den prakseri san no bun. Ma efu un denki bun toch, brada sisa, Un voorouders, a no trobi sortu ras a yu. Toch? Di faya no ben de, di onfu no ben de, di noti no ben de, toch? A busi nanga liba ben de, toch? Anga sabana. Dan den libi, den wan san ben de bifo, bifo. Te mi e taki, mi no e taki baka ini a ten pe den Europeanen, pe libisma ben go miti anga densrefi, tra ras. No. Bifo, bifo. Èn te mi e taki bifo, bifo. Bifo trawan sabi taki, ei, Hindustani e tan dape. Ei, Sneisi e tan dape. Filipini e tan dape. Afrika e tan dape. Bifo. Den alamala ben abi wan denki, den alamala ben waka wan pasi. Den alamala ben bribi tapu wan sani, tapu densrefi, anga natuur. Ma dan yu e kon now dati wan lo sma waka kon, libisma, den taki teki a Koran, teki a Bijbel, teki Boeddhisme, teki a Judaïsme, teki disi, pe san e pasa, a grontapu libisma kon bruya. Libisma ta bribi ini densrefi. Den teki san trawan tyari kon gi den. Ma te yu e bribi tapu yusrefi, a no trobi san libisma e tyari kon gi yu. Yu e tan bribi tapu yusrefi. Wan dei mi luku wan sani. A frow go a kerki. San mi e kaba tapu Facebook. A kon a oso. A taigi a pikin fu en. A e go piki so wiri, so piki. Dati taki, oma, yu ben fa, yu gaat naar de kerk. Oma taki, yere no. Mi e go a kerki, ma mi no e fergiti pe mi komopo. No, no, mi no e fergiti. A dido dido. Mi e du san mi abi fu du. San mi wani taigi un gi a pisi disi taki, noiti fergiti pe yu komopo, pe yu de, wan san ben de bifo bifo. Dan dido mi e taki altijd. Un teri den wan san ben de bifo. Un prakseri den èn un sabi taki un teki na leri fu den. Teki na bribi fu den. Omdat dape na bigin de. Na bigin dape de fu yu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, te wi e si sani, te wi e yere sani, te wi e smeri sani, te wi e taki sani, sonten, sonten un mus arki unsrefi. Èn sonten te wi e yere, no tapu yesi. Sonten te yu e smeri, no du anga yu noso so. No tapu yu yesi, no tapu yu ai. Omdat san ede, efu yu na wan libisma yorka san kan si sani, san kan smeri sani, san kan yere sani, san kan taki, na wan gave san den konfo san e waka nanga yu abi. A dido dido. Yu e yere, yu e smeri, yu e si, yu e taki. Ma furu e prakseri, ach, na law. Furu e prakseri, ach, na gewoon. No, brada sisa. Un mus sabi taki unu san de e kari unsrefi libisma. Ma un na yorka, un abi wan lo gave ini, wan lo sabidu ini unu san un no e gebruik. Un e libi en gewoon. Konfo e waka, a e kon, a e tyari un go a presi. Un e si ala sani. A e tyari un go a ondro liba. A e tyari un go a ondro doti, a e tyari un go a tapu a heri grontapu son leisi. Un e prakseri, ei, san mi e si, san mi e yere. Mi sidon dyaso, ma plotseling mi de hei te na pranasi fu mi mama. Of mi go te bifo, bifo slafu ten. San mi e si dape? Fu sanede den konfo e tyari mi go sori den sani disi? Yu sabi sanede? Omdat den konfo wani meki yu sabi suma na yu. Pe yu komopo. Pe a problema de san e dangra yu. Tak' te neti yu e sribi, yu e dyompo uit sribi. Yu e feti anga yusrefi. Sma e lon yu baka, meti e lon yu baka. Ma den konfo e kon. Trawan e tyari yu go na den oso. Den sori wan oso bigi te. Soso gowtu, a heri oso meki fu. San den sori yu dape? Sonten na ai den wani meki yu ai opo. Sonten den wani meki yu go prakseri. Sonten den wani sori fa den ben de bifo, bifo, bifo. Want un sabi konfo. Sowan fu den na yu ben de libisma leki, ben de yu wan buba. Kon poti so, ben de yu wan buba leki fa un de tide. Sonten a so den ben libi, di den ben abi wan buba. Da dati den e sori unu. Ma sonten un e prakseri, ai, na so mi o kon tan, na so mi o abi, na dati mi o abi, na so mi o du den sani disi. No. Den presi pe den konfo nanga den yorka e tyari un son leisi, na fu leri fu sani san den wani meki un kon leri. Sonten a de tu taki konfo e tyari yu go na pranasi. Da te yu doro na pranasi, sonten den konfo leki a opete e tyari go a loktu, e tyari fu go te saka go a pranasi. Ala ten yu e dren abra wan oso. Abra oso, yu e si a oso. Ma yu no sabi pe a oso de, da a opete kon e teki, den e tyari go sori pe a oso de. Da te a teki go, da a saka yu fesi a mofodoro. Da sonten yu si tu waktiman na fesi a doro, tu hipsi blakaman. Tu Afrikan e snapu fesi den doro, fesi a doro. Da yu de now, da yu no sabi san yu musu du. Efu yu mus go ini sei of yu mus snapu a fesi sei. Ma da plotseling yu yere wan sten: kon ini sei, mi pikin. Da te yu go na ini sei, da yu si wan owru papa sidon, smoko wan pipa. Da a e taigi yu taki: mi pikin, sabi fa langa mi e wakti. San teki so? Da a boskopu, da yu kon wiki. Yu no fa yu e du, san yu e feni na a tori disi? Ini a tori disi mi o taigi unu krin a boskopu disi. Den bigisma teki yu go sori yu. Toch? Den tu waktiman san yu si, toch, na den tu konfo san a owru granp'pa dape san de. Na owru granp'pa ini a oso, na yu dape. Na oso na a manu, na owru granp'pa en dofo. Dati wani taki yu san doro dape. Sonten, sonten yu a wan obia san musu kon poti a bangi. Èn dan, brada, sisa, ini ala ten te yu si konfo, yorka tyari yu go a presi. Èn den sori yu sani. No fergiti san den sori yu. Omdat san ede, tide yu go, tamara, tra tamara, wan mun pasa, wan yari pasa, a boskopu no kon krin ete. Baka 2 of 4 yari of 10 yari, dan yu kon krin. Pe yu doro na wan obiasama, pe a obiasama e taigi mi pikin, of mi boi, of mi bigiwan, luku san o psa, yu mus poti a bangi, yu mus du so, du so gi yu. Dan, brada, sisa, sonten, sonten a de so taki a Aisa konfo, toch, na wan bisondru konfo, omdat san ede, Aisa na mama, na papa fu ala den konfo. Ma un sabi mi taki Nana Tata na mama, papa. Ma baka Nana Tata, dan yu abi a Aisa, Nana Tata poti a Aisa fu ala den konfo. Èn daarom un mus luku bun tu. Ala den konfo e waka baka Aisa. Aisa no e waka mindri, Aisa no e waka nummer 2, Aisa no e waka nummer 3, Aisa no e waka sei. Aiksa na fesi e waka. Èn dido dido, ala leisi mi luku, te yu yere, trowe watra, trowe watra na gron bigin Aisa, trowe watra na gron bigin Aisa. Omdat san ede, yu abi fu teri na Aisa fosi, bifo yu teri ala trawan. Omdat san ede, en na mama leki fa mi taki, en na papa. Te yu no teri en, san yu o go du? Yu kan sabi taki winsi a no e bari na yu tapu, yu abi fu teri en. Na leki fa yu abi fu teri a leba, yu abi fu teri a fodu, yu abi fu teri den. Èn yu abi fu teri a yorka, den wan san ben de bifo. Ala den konfo nen san mi kari tide, nownow de, na a tangi, a grani, a lespeki mus de altijd na en nummer 1 gi den wan san mi kari. Luku na Aisa e teki a asi sonten sonten, a no ala leisi. Dan a e tyari en asi go na en oso. Dan te yu doro na a oso fu en, dan yu si ala sortu gudu san a abi. Ala sortu nyan sani, tafra disi, beki disi, gowtu leki gowtu. Te yu wiki now, dan yu o dyompo. Yu taki: "Ai boi, mi o feni bigi moni, mi o kon gudu disi dati." No, a no abi fu de so. A no abi fu de so. Wan leki fa mi taigi un, brada nanga sisa. Yu gudu, a no a grontapu gudu. Yu gudu na yu konfo. Dati na yu gudu. Noti moro. Noti moro. Bikasi sondro den, yu leki yorka, yu no man tyari yusrefi. Yu no man. Want ini ala ten, a negatief, bikasi un sabi wan positief nanga negatief. A negatief e teki abra insi gemakkelijk, gemakkelijk. A dido dido, den konfo, ini ala ten, a de altijd, a e waka altijd nanga a yorka samen, poti a yorka na en presi te a no e du san a musu du. Èn dati na yu. Dan, brada, sisa, sonten den konfo kan tyari yu go sori wan sani. Ma yu mus sabi taki, ei, a sani san den konfo e sori mi, mi no mag tyari kon na doro. Èn yu o kisi a firi tu, taki a sani san konfo sori mi, san mi go si. Wan sonten den wani meki yu sabi san e pasa trutru, bikasi sonten yu sidon wan dyugudyugu. Ma yu no sabi pe a dyugudyugu mopo, èn yu no sabi fa yu mus waka. Dan yu tyari go so, luku so, luku so. Èn daarom toch, brada, sisa, te yu go sidon sonten fesi wan obiasama, a obia taki: "Luku, mi o taigi yu wan sani dyaso, mi pikin, sisa, brada. Luku wan sani psa ini wan ten nanga yu. Ma san psa ini a ten, yu mus beri en." Omdat san ede a obiasama e taigi taki yu mus beri en, omdat efu yu tyari en tapu yu go doro, o vernietig yu. Yu no man waka tamara, yu no man waka tra tamara, te taki waka, yu no man go na fesi. Omdat san ede, a sani san ben pasa bifo san e sidon ini yu, yu e meki a sidon ini. Pe a no mag sidon. A no mag prei yu basi. Ma yu e meki a prei yu basi. Èn di doro a e prei yu basi, dan yu no man waka tamara. Omdat san ede, a sani e dangra yu ede. Èn konfo sori a pisi tori dati. Ma a tranga fu yu fu libi en, ma yu mus libi en. Èn te a obia e taigi yu sowan sani, a obia no taki san ben pasa, no. O piki, o taigi suma, ma no, o no taigi san. Want sonten, sonten un mus sabi wan sani. A no ala sani san yu e si, san yu e yere, san yu e taki, yu mus blabla gi yu lanti. No. Yu no blabla gi yu lanti moro en gi yusrefi. A sama sabi nanga krin ati. Èn dan now tu, brada sisa, un alamala mus sabi a pisi sani disi. Taki te yu don na wan obiasama, te a obiasama taki kon libi en so, dan yu no mus go dyugudyugu. No, no, no. Want a obia sabi san o pasa efu a go doro. Èn dan now te den konfo e teki tyari go si wan sani, dan a taigi yu taki yu no mus taki noti, yu no mus du noti. Want sonten, sonten, te yu o opo go du, o tyari moro problema. Te yu opo go taki, o tyari moro problema. Èn a tori dati mus ben beri o langa ten kaba. Ma di a de ete nanga yu, dan yu mus libi en so. Sonten, sonten, a kan de taki yu nanga yu man of yu nanga yu frow de, èn yu e du wan sani san yu no musu du, èn a bigisma fu a frow of a man e teki yu tyari go sori san e pasa. Ma ben sori kaba yu firi taki disi e pasa, disi e pasa. Ma yu no ben wani bribi, of yu wani plei taki no. No, dan a konfo o teki tyari go so lalalala. Luku dya, san mi ben taigi. Luku san e pasa dya. Yu ben drai yu ai, yu ben drai yu noso, yu ben drai ala sani, yu ben tapu yu ai. Want yu no ben wani si. Ma yu sabi trutru na dati e pasa, dan luku now. Want a sani san e pasa, yu mus tapu en. Want efu yu no tapu en, yu o sidon ini problema. Yu no o go fara, yu o sidon. Èn dan kande moro later problema waka kon miti yu. A dido dido, brada sisa. Sonten, sonten, te yu o waka nanga yu konfo, te den sori yu sani, na fu luku wan, ma no taki. Mensen, ga even een beetje stroop drinken. Daarom toch, brada sisa, te den konfo e tyari yu go a busi, sonten, sonten den tyari yu go a busi. Ma ini a busi pe den tyari yu go, yu no man feni yusrefi pe yu de. Yu no sabi pe yu de. Yu no man poti na yu ede taki, fa mi doro dya, fa mi waka dya, anga suma mi waka dya. Ma na den konfo. Na a konfo san e tyari yu go a busi. A kan de wan pete, a kan de wan dyaini, a kan de wan yaw, a kan de wan puku, a kan de wan fodu, a kan de wan luwangu, a kan de ala sani, ala sortu konfo. A kan de wan yorka tu. Sonten a e tyari yu go sori wan boskopu san a ben gi langa ten kaba. Ma sonten yu fergiti, of sonten yu e tan wakti wakti fu du, fu go na busi. Wan sonten a busi pe yu mus go, na kande sonten gewoon brasa wan bon tonpu, of teki pikin watra ini a busi, wasi ede, of dringi. Ma yu, yu no e go sidon denki, e prakseri taki, ei, sanede mi e si a tori dati? Wan sonten, sonten mi o taigi wan sani, brada sisa. Konfo abi pasensi. Ma wi libisama no abi pasensi. A konfo kan kon sori wan sani tu, dri leisi, fo leisi. Omdat sanede, na a pisi sani dati san yu musu du, yu mus du en. Want efu yu no du en, na a konfo, sonten, sonten, no man waka go doro, no man meki taki a kan gi, a no moni, a no koloku, no, a kan gi wan pisi sani san yu abi fanowdu taki baka wan ten yu o gebruik a pisi dati. Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi unu tu taki, ini iniwan ten toch, konfo teki yu, a e tyari yu go sori sani, of a e tyari yu go wasi na busi, of a e tyari yu go a pranasi go wasi, of a e tyari yu go meki poti tangi gi a pranasi, gi den posu. Toch? Èn a ten taki yu musu go èn go du disi. Èn sonten sonten yu no sabi te yu o go èn na suma yu mus go. Dan konfo teki yu, a o tyari yu go. O tyari yu go èn o sori taki luku, te yu doro, yu mus go na John, of yu mus go na Ricardo, of yu mus go na Gili. Èn dape te a tyari yu go sori, dan o libi en so. Dan a de na yu, ma sonten sonten san e pasa nanga yu tu. Yu no wani go, pardon mensen, pardon. Yu no wani go omdat sanede, ini yu yere taki mi no sabi den sama. Den sma no sabi mi tu. Ma brada, sisa, mi o taigi yu wan sani. Te yu si wan konfo of den konfo tyari yu go sori wan sama, dati wani taki na wroko du kaba, toch? Te yu o meki contact, of te yu doro, den sma sabi precies taki yu o waka kon, èn den sabi precies on ten yu o kon. Omdat sanede, konfo e waka a fesi, konfo e waka kande 10 dei, 7 dei, wan heri mun, wan heri yari a fesi. Taigi den taki wan pikin fu a doti e waka kon. Èn un mus ontvang en so, so, so. Kande te yu doro yu skreki san e pasa taki ei, den sma disi ben wakti mi, den sma sabi suma na mi. Omdat sanede, konfo du en wroko. Daarom brada, sisa, te yu o waka go na wan tru obiasama, toch? A obia san sidon, a no yorka. A obia san sidon na ini a buba, a sabi kaba dati yu o waka kon. Bikasi a no zomaar yu e waka go na wan obiasama, wan tru obiasama. Na kon, na den konfo e tyari yu go na wan obiasama san sabi. Omdat sanede, a tori taki kaba. Den miti densrefi. Èn daarom sonten sonten den miti sama zomaar, yu no sabi suma na den sma. Den konfo e tyari yu ini den bos, ini yu bos, den konfo e tyari yu go sori. Luku so, so wan man. Dan yu sa ya, ma mi no sabi a man, a no mi famiri. No. Na obiasama of a obia uma disi o du a, o poti yu tapu pasi. O begeleid yu. Èn dan tu brada, sisa, te den konfo e tyari unu go sori, son leisi sma, no fergiti den fesi. No fergiti luku san den abi na den skin. Want na a sem sma dati yu o miti wan dei. A sem yorka yu o miti wan dei. Omdati na a obia dati nanga den konfo kruderi ini tenten. Ma yu leki yorka no sabi. Yu si, den tyari yu so go si ala sani. Sonten den tyari yu go taki luku, luku a pemba, luku a prapi dyaso, luku a tobo dya. San yu e si? Wiri. Anga san moro? Ala so sani. Te yu wiki, yu e membre wan sani. Yu ben si na fesi wan prapi anga wiri. Sonten, sonten na konfo wani yu go sidon. Den konfo wani yu go sidon èn prakseri. Èn kari a boskopu kon baka na yu koko. Èn taki a boskopu, taki san yu si. Èn a taki san yu si, yu o si ala den sani baka san ben de ini a watra. Dati wani taki tu, brada sisa. Na watra dati yu abi fu wasi. Omdati sanede, di yu ben si na fesi a tobo, wasi no ben wasi. Nono. A snapu yu e snapu. Sonten, sonten den konfo kan tyari yu go wasi srefi. Densrefi e wasi yu. Densrefi e wasi yu. Sonten, sonten yu kan, den tyari yu go sori taki, ei, luku fa yu mus go beri a fodu. Luku fa yu mus tyari en na yu ede. Èn luku pe yu mus poti en. Èn luku san anga san yu musu du anga en. Ma yu sabi tu, brada sisa, unu, toch, unu leki libisama, wi e denki tumsi furu. Èn un wani tumsi, un wani si furu furu, un wani si één en één is twee, twee en drie is vijf. Ma dan yu taki, ei, wakti, fa a kontro 5? San mi du? Dan yu o go aksi moro vragen. Fa den mopo nanga 5? Fa den skrifi? Ala sortu sani wi e bigin aksi. Ma san un no e aksi, san un no e prakseri taki, ei, wakti dya no. Mi mus go du a sani disi. Want den konfo no sori mi so wan sani, no sori mi sani zomaar. Mi mus go du en. Of sonten, sonten yu mus go na wan obiasama. Dan yu kisi wan piki taki yu no mus go. Ma yu e taki no. Mi mus go, omdat mi nanga a sma meki afspraak. Èn afspraak na afspraak, èn mi wani go, mi wani go arki. Ma yu skin piki yu kaba, konfo taigi taki yu no mus go. A konfo sori a sma, èn san a sma e du. Èn a konfo sori taki a sma disi no man yepi yu. Ma yu now, leki yorka, no wani teki a sani dati. Yu wani go toch, nieuwsgierigheid. Dan san den konfo du? Den o meki yu go. Èn dan bij, den o opo pasi meki a man of a uma, meki a belasi yu. Openlijk o meki den belasi yu, meki yu lasi yu ten, yu moni, ala sani. Dan sonten wi e taki konfo no bun. Konfo no bun. Want den konfo ben kan du so, du so. Ma yu tapu yu ai san den konfo wani sori yu. Yu tapu yu yesi san den konfo e taigi yu. Dan san yu e denki den o strafu? Den o strafu yu tu. Winsi a mi, mi e strafu yu tu. Want efu mi taigi taki yu no mus go, yu go toch. Dati a yu zaak. Dan baka laka yu no kan mi taki ya, yu kan yepi mi disi dati. No. San ede? Dan yu wani Nana Tata strafu mi tu? Dan yu wani poti mi ini yu doti? Nee toch. Omdat san, brada sisa, konfo, te den tyari yu go sori wan sani wan leisi, den o kon baka èn sori en baka. Den o tyari yu go baka. Ma sonten den o waka wan heri tra sortu pasi èn poti ala sortu sani tapu a pasi. Ma den tyari yu go na juist na a sem presi. Yu o miti a sem sma. Èn dan toch yu no e du. Yu no e du san den sori yu. Ya, dan a yu toch. A dan a yu. Efu a konfo sori taki luku no. A bui san a zogenaamde obiasama meki gi yu, no weri en. No weri en. Poti a wan sei. Ma yu e denki taki no, a wan bui, a wan bun sani. Ma yu no sabi san den konfo wani sori yu, èn yu no e denki tu taki, ei, wakti. Na a presi pe den konfo kon sori mi a bui, èn fa a bui e si tu, a na a sem wan san obiasma disi e gi mi. Na wan heri tra sortu wan baka. Ma yu denki taki a yu mu o teki. San o psa nanga yu? A dan yu. A dan yu. Èn daarom toch, brada sisa, unu toch, un tranga yesi. Sonten, sonten unu un wani furu, furu sani. Furu sani. Maar, èn un wani sabi furu sani tu. Èn te sonten wi e go fesi wan obiasama, a dyesi un mofo tapu, a dyesi un ai tapu, a dyesi un yesi tapu. Èn daarom a dape den kwakzalvers e kisi unu. Want yu kan waka go ini wan kampu toch, wan obia kampu. Dan yu si furu sma sidon e wakti a obiasama. Ma ini a sidon san den sidon, yu e si sigaret e smoko, sigara e smoko, dringi e dringi, nyan e nyan, ala sortu sani, yu e si wan feest. A no wan bun presi. A no wan bun kampu dape srefsrefi. Nei. Wan obia kampu, a kan de gewoon wan bangi, wan sturu. A no de no wan sani, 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 ala sortu. No. Èn daarom te den konfo e tyari yu go si sani, yu mus luku fini suma de a lontu èn san den sori yu. Yu o si altijd, sonten efu a de a busi, yu o si a busi krin, Yu no si no wan panya anga so anga dati, ala so sani. No. Gewoon so yu sidon, wan prapi of wan tobo de na yu fesi. Dan sonten libisma de na lontu. Ma te yu go na obiasama kampu, yu e si ala so sani. Dan yu e aksi, wakti, a no a sani dati mi ben si. A no a sani dati den konfo sori mi, no, no. Wan sani no bun dyaso. Wan sani no bun dyaso. Èn mi mus de na ai. Mi mus de na ai. Èn mi mus taki. Wan sonten a konfo sori yu wan watra nanga soso pemba ini en. Ma now, yu no sabi, yu go na wan obiasama, wan kwakzalver. Dan a man, yu taigi a man luku so wan sani mi kisi, a man taki a bun, no span. Mi o seti a watra. Dan a man seti a watra, dan a man poti ala sortu tra sani ini a watra. Dan yu now go sidon na fesi a watra. Èn efu yu meki a bigin fowtu disi, yu wasi a watra, yu o kisi problem. Èn dape a de, yu mus sori yu makti. Want yu konfo o piki yu taki èn o tyari a boskopu kon lalalala baka ini yu ede a sem momenti dati, luku san mi ben sori yu. Luku pe mi ben tyari yu go èn fa a ben de. Na so a de ya. A watra na so a watra ben de. Di mi tyari yu go, di mi go sori yu. Di un go luku en. Dan efu yu go poti yu anu ini en, trowe en tapu yu ede. Na ede dati, na kraskras o opo na yu skin. Yu o bari. Yu o bari. Ma dan yu o go bari, ai, den konfo takru, den ben kan taigi mi. Ma dan yu o lei tu, dan yu taki den konfo noiti sori mi. Want son brada nanga sisa noiti wani teki frantwortu. No. No, noiti den wani teki frantwortu. Omdat san de, son yorka libisma, den abi wan sortu ego, wan sortu sani na den taki den no lobi taki pardon. Den no wani teki frantwortu. Bikasi den feni no, mi de na leti. Sonten winsi yu de na leti, teki a frantwortu. Teki a frantwortu tapu yu. Bikasi dape a pisi sani dati, den konfo e luku taki no. Na libisma disi, na yorka disi e tyari ensrefi na fa. Dan efu wan ten kon yu meki wan fowtu, den no o naki yu direct. Den o denki taki no, a meki wan fowtu. Kon un gi en wan kans. Kon un meki a pasa disi leisi. Ma efu yu na wan libisma yorka, èn go èn du a sem sani, den konfo e tyari yu omeni leisi go na ouderlijk huis, den sori yu a bon, èn den sori yu taki teki na a switi sopi disi, of a orgeade, dan yu no tan bun. Den sori yu ala fasi, ala fasi fa yu mus du, pisi pai pisi, tyin bai tyin. Den sori yu fa yu mus tnapu. Den taigi yu san yu mus taki. Te yu wiki, yu e go na ouderlijk huis, yu e teki wan biri. In plaats na switi sopi of a orgeade, yu e teki wan biri kanti. Bikasi wan sma dape taigi yu taki no, yu no mus trowe orgeade, yu no mus trowe switi sopi, yu mus teki wan biri. Ma yu si san a konfo sori yu, tyari yu go sori, di yu ben sidon na fesi a bon, na wan orgeade. Omdat omeni ten ten den sma san ben teki biri, den meki ala sortu fowtu. Den afrontu. Ma now a man meki a poti, den konfo wani meki yu poti en na bun fasi. Èn den sori yu tu. Ma yu toch e waka ini a sem law sani san den sma ben du, san den sabi, èn den sabi taki den no mus du dati, ma den du en. San o psa nanga yu? Na a sem strafu san den trawan e kisi e trowe biri, na a sem strafu yu o kisi. Èn a sani disi tu, brada, sisa, a sani disi e go doro, e go doro, e go doro nanga unu. Taki a konfo e taki go teki a batra, abi wan redi tapu nen. A de o bigi so, e luku so, e luku so. Yu e go, yu e teki a batra, ma yu e teki tra batra waka kon, want yu e baka, ai, kande son taki, un kan du so, un kan du so. No! Na a konfo te yu teki so wan batra, na dati wan yu mus teki. Of a konfo e taki go teki 50.000. Yu e feni taki yu abi moro fanowdu tide, yu o teki moro 50.000. Yu o go a problema. Èn dati e psa furu nanga brada nanga sisa san densrefi e go ini a fowtu. Omdat san ede, na a denki san den e kon later na ini den ede. Toch? Èn den fergiti den presi, den sani san den konfo e sori den. A konfo teki yu toch, dan a tyari yu go a busi. Dan wan bigi mama kon, dan a teki wan blaka biri e wasi yu ede. E wasi yu ede moi. Dan a taki: mi pikin, te yu go na oso, yu no mus wasi moro. Go don sribi so. Ma di yu doro a oso, yu ben benautu te, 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 yu taki yu o go wasi. San yu e du? San yu e du dape? Na a konfo tyari yu go sori pe wan mama e wasi yu ede. Dan mama e taigi yu taki: mi pikin, te yu go na oso, yu no mus wasi moro. Dan yu e go du a tegenovergestelde san a konfo taigi yu, a mama taigi yu. Èn dan yu e fergiti ala sani san a mama taigi yu. Omdat san ede, sonten, sonten, son leisi, wi brada nanga sisa, wi e weri son leisi, wi e wroko tumsi tranga, wi e weri ala sortu sani. Ma ini a weri, yu mus poti yusrefi altijd na nummer 1. Altijd yu mus denki taki: ei, san mi si, san mi yere, san mi poti ini mi ede, san mi musu du. Yu á waka yu pasi. Dan sonten, sonten yu e si brada nanga sisa e taki: yongu, yongu, a sani tranga, yara. A sani tranga fu kon tron wan nanga den konfo, fu kon arki. A tranga, mi no man du en, mi no man taki. Mi no abi wortu fu taki. Ma ala dei yu e taki. Ala dei yu e go na wroko, yu e du sani dati, yu e meki oto, yu e bow oso, ala sortu sani yu e du. Ma na sani san yu mus du gi yusrefi, want yu e du ala sani gi tra sma. Ma sani san yu mus du gi yusrefi, yu e si en na wan gevaarlijk sani dati yu anu tai, yu mofo tai, yu ai tapu, yu yesi tapu, yu noso tapu, yu no e smeri moro. Zodra a doro tapu yu, wan problem de. Wan problem. Ma ala tra sani, o, oké, a bun. Tamaa a bun. Kon, a bun, mi e kon. No, mi o seti a sani gi yu. No span, mi o seti en gi yu. No, mi o seti en gi yu, mi o meki a bangi fu, a bangi bun. A pangi, no span, a pangi mi o seti en gevaarlijk. A kledingstuk. Ei, mi e seti a yapon gi yu gevaarlijk, no span. Ma gi yu, a no e go. A e teki omeni ten, omeni ten, omeni ten. A konfo, den konfo e tyari go sori disi, dati, ala sortu sani den tyari yu go. Meki dyompo a liba, go tan a liba, go tan a watra, te ini a watra, omeni dei, omeni wiki, te yu kon baka. Toch yu e fergiti. Toch yu e fergiti. Toch a e go helemaal anders. Ma te tra fu trawan. A sani dati na gewoon. Èn dan, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu, taki te yu e waka, te den konfo e kon tyari yu go waka. Want yu yorka, yu e waka ala ten. Yu e du ala sani. Ma te konfo e tyari yu waka go sori sani, meki yu go du sani, du den sani. No plei. No prakseri furu. Omdat san ede, na furu san yu e prakseri o tyari yu go waka verkeerd pasi. Yu o du sani san no de tapu yu pasi, èn tyari kon tapu yu pasi. Èn dape yu o sidon nanga mama problem. Brada, sisa, tide san mi wani taigi unu, abra te konfo e tyari yu go na presi go si sani. Toch? Pardon. A no taki na zomaar e tyari yu. Ma na Sonten, sonten den wani meki yu opo yu ai, yu yesi, yu noso, yu mofo, fu si sani san yu abi fanowdu fu meki yu pasi na krin fasi, na bun fasi. Fu meki taki yu e libi na yu fasi. Omdat sanede furu sani san de, san den wan san ben de bifo bifo, libi gi unu, un no e poti ai na den. Un no e denki den srefsrefi. Furu fu unu, un fergiti ala sani. Un no wani sabi. Wi e prakseri na oude tijd. No. Konfo na owru. Konfo na tegenwoordige tijd. Konfo no sabi a sani dati. Èn dido dido, na a sani dati pe libisma e manipuleri unu, e kori unu, e meki un go ini den fowtu anga unsrefi. Ma yu mus luku den, den no e go ini den fowtu. Den kwakzalver, den no e go ini den fowtu. Den e du san den musu du, ma den taigi tra sani san densrefi noiti o du. Noiti o du. Omdat den sabi taki, no, mi no man du dati. Den no kon teki wan todo poti a yu ede, èn dan den o wasi yu. No, den no du en. Omdat den no du anga densrefi, omdat den sabi san na san dati. Den no tyari densrefi go a berpe taki, ai, tide mi o go a berpe, mi wawan, mi o go wasi a berpe. No. Un no o go wasi a berpe. Te yu si obiaman e go a, un no kan, a no obiaman. Den man san e prei obiaman e go wasi a berpe. Na krakti den go teki. Krakti den go teki, den go teki den yorka. A dati den go poti a densrefi. Ma efu den wan san abi ede wroko bun, den no e go. Omdat den sabi san de ape, san de a busi. A fowtu, a pikin fowtu san yu meki, yu klari. Yu heri famiri e kba a sabana. A so a sani disi de, a sani disi na gevaarlijk sani, mensen. Daarom, brada, sisa, san mi wani taigi un tide. Te yu konfo e tyari yu go a presi, efu yu no e ferstan pe den e tyari yu go, aksi den. Seti wan begi, aksi. Teki krabasi, begi. Dan yusrefi sa si san den wani sori yu, èn san yu mus sabi, èn san yu mus taki, èn san yu no musu taki, èn san yu mus smeri. A dati yu abi fu du. Brada, sisa, tide ben de baka a program Akomfo na wi sani. Vandaag is 7 juni 2026. Vandaag is zondag. Ik ben niemand anders dan Gino Vian Obiaman, Gino Vian Obiaman Kantasi. Mi obia na wan Kantasi, mi opo fu Para kon miti Kawna hii grontapu. A dati na mi. Mi Akomfo san de ini a buba disi, san e waka ini mi oso, san de ini mi oso, a no fu mi. A fu Nana Tata. Èn di Nana Tata gi mi en, a leni mi en kon, a leni a buba disi, of a leni a yorka disi, na fu meki mi waka tapu mi pasi, èn poti brada sisa tapu den pasi, èn begeleid unu fa Nana Tata poti en. A dati na mi. Mi wani bari un alamala wan bigi odi anga ala lespeki fasi. Te na den wan san go a sabana fu mama sei èn papa sei. Di den konfo fu unu nanga yorka, yusrefi tyari yu kon fu arki a program Akomfo na wi sani tide tapu a sonde. Èn mensen, mi e taki wan bigi odi kon mi bari den brada nanga sisa tapu YouTube, Facebook, odi odi. En efu vragen de, dan mi o piki den. Ik ga mijn bril even aanzetten. En ik ga naar beneden kijken, mensen. En wan sani psa anga mi sani dya even, mi go seti a sani disi tu. Maar in elk geval, kon luku san de en fa mi o du even, hopelijk en ik go store even. Ya, odi odi, Kalina, odi odi. Grantangi. Yara Consultants, odi odi, efu mi mag sabi suma na disi, efu mi sabi bun, efu a no, en de familie Dorka, ya, ik weet wie het is, odi odi. Lespeki fasi, moeder Vera na Kauna. Lespeki en alle de kinderen en broer Glenn, odi odi. Na nen mi e kon suku poti mi ede, ma mi no man kisi a nen. In elk geval, Jayla Korentobach, odi odi. Dankjewel. Robbie Monster, odi odi. Bra, mi de baka tide, ben wan sani story fu san eigen, maar mi seti en snel snel kon. En is de Dimi Rose 4166, odi odi. Groetje uit Den Haag, odi, odi. Van Dimitri, odi, en Conchita, odi, odi, brada nanga sisa, lespeki nanga sakafasi. Letitia Goreng, odi, odi. Orlando Sterrenbach, odi, odi. Dape na België, België, Jacopo Teso. Katja Vet, odi, odi, Karen, dape na in Arnhem, efu mi abi en bun. Nanga den tu meisjes, Via nanga Peter, odi, odi. James, odi, odi. Regilio Gili, dape na in Rotterdam met Willy en kind, odi, odi. Lespeki brada, dape na Rotterdam, Florentine Bernstein, odi, odi. Rachel Pinas, odi, odi. Mundo Baka, odi, odi, Gili. Rory Mogotel, odi, odi. Grantangi Yasser. Sylvia Samoy, odi, odi. Krakti tangi. En dan hebben we LOREV, odi, odi. Kelina, odi, odi, chat, super chat, dankjewel fu a donatie. Grani, grani, nanga lespeki sakafasi. Het doet goed. August Favoros, odi, odi. Mensen, nanga sisa, brada nanga sisa. Efu man donate, a ben de moi tu, yu sabi toch dati a yepi pikinso, pikinso. Te now a program san mi bai verleden, mi no man seti. A dati mi no seti, ik heb geen tijd fu seti a program. Mi denki a wiki disi, mi o lon a program, omdat zij de na laptop disi, mi no e vertrouw en, maar mi abi een backup. En a backup o de mi computer, maar mi go seti a program. Luku fa mi change wan tu tune, mi tune a sani even. Maar in elk geval, ja, Ken TV, T4G, odi, odi. Dankjewel. Dankjewel. En dezelfde ook. Mela Mala ben moeder dape na Zwolle. Odi, odi met vader. Odi, odi. Sandra Welnadem, odi, odi. Ernie Williams, odi, odi dape na Aruba. Odi, odi brada. Zentja Garden in Nederland, odi, odi. Mavis Bruinhart, odi, odi, dankjewel. Dezelfde Frans Cairo, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Wendy Baldwin, odi, odi. Dankjewel ook. Moi tori. Frekos Lager dape na Tata Kondre, odi, odi. En dan hebben we Ricardo Baumgart, odi, odi, dape na Tata Kondre. Kon mi leisi san brada disi taki. Maar als die akkoord voor jou, als hij rijkdom laat zien, kan hij toch wat ervan schenken. Daar is dus. Luku no, yu rijkdom toch? Na den konfo. En den konfo e gi en, ma sonten, sonten yu no sabi san den konfo, yu no e luku san den konfo, want luku no. Den rijkdom san den konfo kan gi yu, toch? Den kan meki dati yu e nyan, yu e dringi ala dei. Yu abi wan tanpe, dati na rijkdom kba. Sonten, sonten yu abi wan wroko. Sonten, sonten yu ben gepensioneerd, kande yu no abi wroko, yu e sidon na oso, yu e nyan, dringi, ala sani. Ala sortu rijkdom de. A no taki te yu si a gowtu anga disi sani, dan na dati yu o kisi, no. A rijkdom komt in alle vormen voor. Maar yu grootste rijkdom na den konfo. En den gi den rijkdom, maar op een heel andere manier pe yu sonten no e luku dati. Yu kan go, yu miti wan sma, sma e bigin gi tori, e taki, taigi ala sortu moi tori, anga sma e taki. A wan gudu dape. Wan sonten, sonten yu go a strati, wan sani e psa nanga yu, ma yu miti wan sma, dan yu taigi en, luku no, mi ben, so wan sani ben psa nanga mi, en luku so, so, so yu kan du. Na wan gudu dape, na wan rijkdom den gi baka. Het komt in alle soort fasen, mensen. A no direct a grontapu sani san den gi yu na rijkdom. Rijkdom komt in alle soorten, den kan taki ala fasi. En daarom mi ben abi a program disi. Den gudu, den koloku san den konfo e gi unu. A de ala sortu fasi, ma unu na un eigi koloku. A so mi si en. Ya. Eko, brada, a koloku, luku. Yu abi onkoloku, yu abi koloku. Ini unu leki yorka, ala tu e waka wan fasi. A no ala sani o go 100%. No wan libisma no de 100%. Ma sonten, sonten, te onkoloku e kon, na leri dape. Fa yu o waka a pasi te a onkoloku. Fa yu o reageer. Na a reactie fu yu tegenover yusrefi. A dati pas don. Ma luku no, efu wan sma kon, dan A kosi yu. Gi bigi taki, ala sortu sani, proberi fu naki. Yu mus sabi taki ini yu, sonten sonten yu na wan drekte sma, yu mus kowru yusrefi, waka gwe, winsi a leti. Èn den konfo o taigi yu taki waka gwe tu. Ma yu no musu afrontu yusrefi, dan yu tan, dan yu go skopu of gi naki, dan dati a de na yu. Want ala ten sonten sonten konfo e puru yu fu sani. Èn son konfo e meki sani miti yu fu luku fa yu e tyari yusrefi, fa a bribi de tussen yu nanga den. Want dati na a moro, dati na a bigi sani. A bribi san yu abi ini yusrefi èn tapu wan nana tata. Èn tapu den wan san ben de bifo bifo. Ya. Mi nana, nana, ama, odi odi dape na Tata Kondre. Auke Kolen, odi odi. Olivia, wat is het? Olivia Vans, 8603. Zrana Uma, odi odi. Dape na Tata Kondre. Elzo van Dam Rijssen, odi odi. Joyce Terlan, odi odi, sisa anga Elma, dape na Sranan Kondre, anga famiri, odi odi. Iemand wat gestuurd, ik moet nog gaan kijken. Mi go bekijken, omdat, want mi ben abi wan pikinso dati anga misrefi. A no misrefi, maar ik had veel op tapu mi preti fu du persoonlijk sani. En dido, dido, a si no fa yu si mi, a mi sweri na. Maar in elk geval, mensen, mi de, mi de, den kon taigi yu, brada sisa. Den konfo nana tata e brasa, mi de sen, mi de sen. Mensen, luku no, mi o taigi wan sani tu, brada sisa. Unu leki libisama leki yorka. Un meki unsrefi breiti, un meki un lafu anga unsrefi, un prisiri anga unsrefi. Winsi fa a de, winsi fa a ogri, winsi fa a takru, winsi omeni slag yu teki. Ma no meki dati poti yu sidon. Èn poti swa fesi. Lafu. Winsi a prei yu e prei, ma no, mi no e prei, mi e lafu, omdat san mi e du tide èn san mi e du begeleid brada nanga sisa, na wan sani san mi lobi. Èn a sani e meki mi firi bun, lobi fasi. Yu ferstan? Èn dido dido, a so mi de. Èn mi no e taki a so un mus de, ma mi e aksi unu ini ala ten. Brasa yusrefi, lobi yusrefi, èn prisiri nanga yusrefi. Winsi sortu makandra de, winsi san de, prisiri. Bribi tapu nana tata, bribi tapu den wan san ben de bifo bifo. Dan yusrefi o si. Taki anga yusrefi furu, want te mi e taki, efu sama si mi sidon na bakasei of pe taki, son prakseri mi e law. No, mi no e law, anga misrefi mi e taki. Mi no taki anga yu, mi kan taki anga misrefi. Yu ferstan? A dati ete. Lespeki. Albert Pinas, odi odi. Diana Hiwot, odi odi. Lespeki nanga saka. Wat betekent dat je telkens in water terechtkomt, zoals op straat, wordt een rivier en je kan niet uit het water komen? Overal waar je naartoe gaat, verandert in een rivier waar het water je vasthoudt. Nou, sisa, yu wasi yusrefi wan krakti watra. Ma dati yu abi fu du. Wasi wan moi watra, wasi yusrefi moi. Poti watra dan yu wasi. Krin yu skin. Fu ala doti, fu ala hebi, fu ala takitaki. A dati yu abi fu du. Dan na a boskopu san yu kisi dape. Yu mus wasi yusrefi. Teki tu jenever wasi yusrefi. Want yu de a Tata kondre. Teki baa wasi yusrefi anga den tu wan. Teki wan champagne, winsi wan of tu. Wasi yusrefi tu. Dan baka dati meki wan moi switi watra. Teki Florida water, zeven gidsen, Pompeii, ala sortu switi smeri. Poti ini a watra. Dan efu yu no bai brutu, no bai rosu, dan yu poti pikin peper ini a watra. Dan yu wasi yusrefi, dan yu wasi, wasi moi. Yu ferstan? Dan yu taki mofo. Dan yu sa si. Sisa. Ja, als je me nog nodig hebt, bel me volgende week. Ja, dan kunnen we even praten, ja. En brada sisa, ik moet veel mensen bellen, mi bel furu sma, wan lo sma. Like, mi dra dape na Sranan kondre, mi bel mi wantu leisi. Brada nanga sisa dape in Frankrijk, Rogelio, yu bel mi, yu anga frow fu yu, dape na Frankrijk. Leki fa mi taki, mi o bel unu tamara, wan pikinso ten gi mi, mi no sabi o lati mi taki na neti yuru, maar het kan later ook zijn. Maar ik ga dat doen, ja? A bun, lespeki anga saka fasi. Tya, Y5MEK, hoe praat je met een krabasi? Nou, yu e teki a krabasi, hè? Efu yu wani taki toch, poti watra ini a krabasi. Dan efu a wan begi yu o begi toch, of wan sani yu o aksi toch. Sonten sonten yu kan poti a krabasi ini anu, mi na wan krabasi ya, no, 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 anu de. Ini palm, efu yu wani aksi wan sani, ma efu yu wani taki, hoe praat je met een kalebas? Oké. Yu wani taki nanga krabasi, yu wani taki nanga yusrefi. Teki a krabasi, poti watra ini en, furu en helemaal tapu a eide. Poti en tapu yu bowtu so. Dan yu hori en tapu yu bowtu, dan yu hori en so. Kon mi luku mi anu. Yu hori en so, ma tapu yu bowtu, dan yu rust, yu anu e rust tapu yu bowtu, ya. Dan a eerste woord san yu taki, taki yu e bari odi, yu e taki odi gi iniwan bigi sama san de na lontu. Te na den wan san go na sabana, fu mama sei, fu papa sei. Baya nanga lespeki nanga sakafasi, konfo, un san de na lontu. San e waka nanga mi, san de ini mi oso. Mi abi wantu aksi fu aksi unu. Ma yu no mus aksi furu vraag, ya, fo of feifi, dan a sari, of dri, dan a sari. Dan wan tra dei yu e aksi go doro. Dan yu taki baa nanga gaan nanga lespeki fasi. Luku. Mi no sabi, ma un sabi. A di ede mi e waka kon na unu. Te mi aksi wan sani, efu a de tru, un trowe watra. Efu a no de tru, un tan tiri. Dan yu e aksi vraag. Yu no mus aksi langa vraag, yu mus go direct na vraag. Efu a trowe watra, yu e taki grantangi. Efu a no trowe watra, yu e taki grantangi. Ala ten wan sani psa, yu e taki grantangi. Yu musu taki grantangi. Dati na ala san yu du. Ya. En dati na pisi ati. Mensen, dat was alles. Kande moro sma skrifi, ma mi no si den dati. Ma mi wani taki un alamala gran, gran, grantangi, taki e konfo fu grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Di den tyari un koti de fu arki a program Akonfo na wi sani, san den tyari un koti na fesi a telefisi, a radio, a telefoon. Pe un mag de tide, mi e bari wan bigi odi, wan bigi odi ini a neti, ini a mamanten, ini a bakana. Mi e taki un gran, grantangi. Ik ben volgende week weer terug met a program Akonfo na wi sani. Mensen, ik moet vele mensen bellen, maar un hori rekening, tide na sonde. Mi no e go na telefoon gemakkelijk tide, maar mi bel wan sma tide en ik ga dat doen. En dat na ala. Ya, mensen, odi, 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 odi. Ik ben iemand anders dan Guido Vian, obia man Guido Vian, Katasi obia. En na Titi. Odi, odi. Yu mus gafa gi konfo ya.